Komiði sæl. Hvað eiga Pólverjar, Litháar og Filippseyingar sameiginlegt? Já, þetta eru ekki aðeins þrír fjölmennustu þjóðernisminni hlutarnir á Íslandi, heldur eru flestir þeirra líka kaþólskir. Ég stend fyrir utan Kristskirkju, eða Landakotskirkju, sem var vígð árið 1929. Hér sækir fjöldi fólks messu. Í kirkjunni eru til dæmis sungnar messur á pólsku, ensku og spænsku. Hvernig stendur á því að Pólverjar eru langtum fjölmennari en aðrir hópar innflytjenda á Íslandi? Hver sagan á bak við það? I don't really have a specific answer why there's such a large number of Polish people in Iceland. I would assume that there's a word of mouth spreading, that there have been people arriving here before. They have friends, they have family members, they managed to establish themselves here, find jobs, live a more comfortable life that they have been living back in Poland. So they started bringing their families and friends who were, as I have heard many times, just coming for the summer or just helping, but eventually they've been staying here for 20 years. There are many of such stories of Polish people in Iceland. Poles in Iceland, they come from all over Poland, but most of them, they come from the northeast of the country, from those two regions, Podlasie and Warmińsko-Mazurskie. There are also a number of people coming from the southeast, but this definitely the northeast is the dominant region when it comes to the place of origin in Poland. Poles in Iceland, they are not only in the metropolitan area, but they're actually scattered across the entire Iceland. In Vik, out of 700 inhabitants, approximately 200 are Poles. We have Polish communities in Stykkishólmur, in Ísafjörður, in Akureyri, and in Reyðarfjörður. There are Catholic churches which have services in Polish language. I mean, not only there, also in Reykjavik and in Keflavik, if I'm not mistaken, in Suðureyri, but also in Bolungarvík, there are more, in the first grade, there are now more Polish children than Icelandic. And in general, we have noticed that there are a large number of Polish kids born here, which makes me quite busy at work because of all the passports and birth certificates. Yeah, the fertility rate of Polish women here is significantly higher than the one in Poland. So this is also a proof that Iceland is a place where Poles feel welcome and comfortable because they decide to have kids here and establish their families. Polish people here have a rather good image as very hardworking people. So there's also a large number of Icelandic employees who are interested in hiring Polish people. And once you have built something already, once you've been living for a few years in a country and you brought your family, it's probably difficult to cease living this life and going back to a country where it would be probably more of a challenge to have the same standard of living as you have been used to already in Iceland, regardless of the weather and the prices. Underpayment is just one of the many forms of labor violations which I have encountered in Iceland, especially in the summertime, because there's a large number of seasonal workers. And from my experience, seasonal workers are the ones which are more vulnerable to such forms of exploitation and labor abuse. There are some legal provisions here which are not, in my opinion, strong enough, especially in regards to employers who are repeatedly violating labor laws. They're abusing the rights of the workers, and unfortunately they can very often get away with it, and that's the problem. So I would wish for a more, let's say, for stronger state institutions in Iceland. The trade unions are already strong, but stronger legal framework for enforcing the workers' rights and being able to find the employers which are abusing those rights. Both the Icelandic society and businesses and government institutions, they're making an effort to be very approachable to the Poles in Iceland.
I mean, the president of Iceland has his website also in Polish. This is really amazing, I would say. So I would say in all fields of life in Iceland, Poles can feel very welcome because they see that there's an extra effort made to reach out to them. We see that there are more and more initiatives organized by the Poles in Iceland. They're being more active in the Icelandic society. They're trying to be a bit more visible. There's a Polish news website, Iceland News. We have an association of Polish runners. We have a Polish volleyball team, which recently advanced to the first league. We have a Polish Icelandic quarterly magazine, which was launched a few months ago. And the fact that the centenary of Polish independence was happening on the 11th of November kind of coincided very nicely with the centenary of the Icelandic sovereignty on the 1st of December. So in various Icelandic towns there were joint celebrations organized with the local authorities and the local Poles, which were celebrations of both Polish independence and the Icelandic sovereignty anniversary. So we see that the Polish community in Iceland is being more visible and more integrated with the society. And we have been also receiving very positive and welcoming signs from the local authorities from all around Iceland. They were asking us how they could support the Poles more in their local communities. This is the message we're trying to convey to local authorities. If they can have it, if they can afford it, we would very much appreciate to introduce at least some Polish classes in school so that Polish kids will not be isolated from the Icelanders, but by raising their native language competences, they will be better at learning Icelandic as well. Because once you master your native language, you have a greater ease of mastering another language. So it's basically a win-win situation. It's a bonus for us because the kids will speak Polish on a decent level and not just speak it as a language of conversations at home. But also for the Icelanders, they will be the ones who, once having mastered their native language, they will be better at Icelandic. Pólsk samfélagið hér á Íslandi misjafnt og það stór hóp sem endilega að koma hér til að vinna. En það eru aðrir líslega opaslega stór hóp sem að koma hingað að vinna og vilja fá fjölskyldu hér, eru að búa hérna og læra og svo framvegis. Og síðan hópar af ungum fólki sem eru koma hingað til að læra, eru koma hingað til að ferðast endilega og eru meira opið fyrir allt sem tengt með list, með menning, með alls konar, ég má segja, þjóðsögur sem eru tengt með Ísland og svo framvegis. Ég líka ritstjóri rocktímarit ásamt Justinu Grósel. Þetta fyrst pólsk og íslensk tímarit. Tímarit fólk hér, Pólverjar, Íslendingar, list, en þetta á pólsku og á íslensku. Þessi efni sem hér var gert á Íslandi og í Pólandi líka. Það eru alls konar ljósmyndarar, listamenn sem voru að taka þátt, bladamenn, en líka við erum að segja alls konar áhugafólk, en sérstaklega líka aktivistar. En við viljum að gefa út svona blað sem gefur svona tilfinning að það brú milli Íslendingar og Pólverjar. Að þetta get tengt okkur. Við erum saman á Íslandi. Við erum að búa á þessu lítil eyju og mér finnst það gott að fá svona plás eins og þessi blaðið til að tengja fólki. Íslendingar hafa áhuga á Pólandi, pólsku mál og menning. Og árið 2018 var 100 ára fullveldis afmæli
bæði fyrir Pólverjar og Íslandingar. Það svo fyndið þegar við vorum að leita nafnið fyrir okkar tímarit. 2018, mikilvægt árið á pólsku rock á íslensku hvassvindur. Já, puntur. Let's rock! Þetta líka virkar. En það væri endilega einmitt mjög fín að fá meira Íslendingar sem vilja gera þetta með okkur. Við höfum alltaf sýnt myndir á pólsku, þessar listrænu kvikmyndir, en hugmyndin að fara að sýna bara svona venjulegar pólskar kommersial myndir, bara nýjar leið þær koma út í Pólandi, kom í rauninni haustið 2017. Þá var dreifingaraðili sem hafði samband við okkur og spurði okkur hvort við værum til í að taka þessa mynd inn, mjög vinsæl ný pólsk mynd, og okkur datt í hug, já, akkur pröfuð það ekki? Og við settum eina sýningu af stað, auglýstum hann ekki neitt og það seldist upp á 2 tímum. Og þá vissum við bara, ok, það fullt af fólki sem langar að sjá nýjar pólskar myndir. Það misjafnt hvað við erum með margar pólskar myndir í hverju mánuði. En ég myndi segja að við erum alltaf með að minnsta kosti 2. Stundum þegar við erum með mjög vinsælar myndir þá frétti ég af fólki sem kemur alla leið frá Grindavík til að koma og sjá bíómyndir. Og oft það þannig að ef fólk að vinna á Vestfjörðum eða einhvers staðar lengst út á landi þá notar það tækifærið þegar það kemur í bæinn og fer í bíó. Þegar við vorum að sýna Kler, sem var myndin sem allir voru að tala síðasta haust, þá var bara uppselt á hverja einustu sýningu. Það var mjög skemmtilegt. Það þurftu allir að sjá þessa mynd. Það eru fullt af Íslendingum sem koma á pólsku myndinar af því að það bara forvitið. Fullt af fólki sem kann að meta þetta. Þetta náttúrulega ekki bara fyrir Pólverja. Sýningarnar á pólsku myndunum hafa vissulega aukið tekjur bíópartísar og gert húsið bara ennþá skemmtilegra. Það ennþá fjölbreyttara. Pólverjar eru frábær kúnnahópur. Þeir koma tímanlega. Þeir versla mikið í sjoppunni. Þeir setja allt í ruslið. Þeir eru mjög kurteisir og góðir viðskiptahópur og við erum bara mjög þakklátt fyrir þá og viljum halda í þá. Nokkrir Pólverjar hafa opnað verslanir. Ég fór inn að þeirra upp í Breiðholt til að kynna mér hvernig reksturinn gengi. Nie mam nie. Starą wysłałaś jak obiadek. Með viðskipti, við erum með svona, segjum bara 70% bara Pólverja og svo hinn 30% bara blanda. Íslandingum og frá Rússlandi og við erum bara að selja svona öðruvísi vöru, svo út í Pólandi, út í Evrópu erum við öðruvísi bragð, eins og súrgúrkur, svona Pólverjar elska þetta, svo Íslandingar ekki alveg til í það, skilu. Og ég held að á Íslandi við borðum meira með sykri, meira öðruvísi vöru, svona minna bragð og hjá okkur út í Pólandi svo mikið súra gúrkur, súra kál og svona. Íslandingar koma og kaupa hérna majónes, svona pilsunar prófa, sínep, annars konar og krydd, eitthvað öðruvísi nami eins og við erum með, skilu, á Íslandi. Út í Pólandi og koma bara að skoða búina, bara eins og vera í útlöndum. Hello. Hello. I'm looking for something typical from here, a candy, a sweet, something to give as a present. What would you recommend? Something sweet. Something sweet, yeah. Plain licorice? Oh, no. No? Okay. Well, we have candied licorice. No. No? Okay. Well, we have salted licorice.
No. No? Salt? Okay, well, we got peppered licorice. No. Oh, okay, no salt and pepper. Well, we got chocolate. Oh, I love chocolate. Yeah, Perfect. with licorice. Lakrís hér? Já, við erum með lakrís hérna líka. Hérna við erum með súragúrkur, hvað við erum svona mest selja. Er nánast bara allir Pólverjar og vil hafa súragúrkur, skilu. Svo Íslandingar ekki alveg hrifin til þessu, skilu. Þetta bara... En borða ekki Íslandingar eitthvað svoleiðis sem danskt? Nei, Íslandingar borða svona venjuleg gúrkur hvað við erum með líka. Hérna gamla daga var bara krakusgúrkunar og Íslandingar fekkja það mikið. Og þessu líka vinsælt á Íslandi. Svo við erum með majónes, seljast svolítið verð og Íslandingar segja að bara bestur majónes í pólsku búðinni sumi. Ekki allir eins og. Og pilsur fólki bara grilla út af Pólverjar borða mikið pilsur. Finnst Íslandingum gaman að kaupa svona pilsur? Já, gaman að prófa. Íslandingar er alveg hrifin að koma að prófa eitthvað nýtt og vil prófa. Aldrei segja nei, bara nei takk. Við bara byrjum alltaf bara að prófa eitt í einu, taka smátt og smátt. Og svo koma aftur? Já, og kemur aftur ekki, þetta bara smekk aldrei. Is it true that many Poles live in Breitholt? You know, this community in Breitholt of Polish people. I have no idea about this, but my friend told me that he was looking for a flat there, and someone told him that, man, like, try to find somewhere else because it's like a, you know, like a Polish town, like Chinatown or something like this. And you have sometimes, you know, some argues and fightings on the streets because, of course, you know why. But how, you know, how much truth is in this, I have no idea, personally. The image about Iceland in Poland, I think, for most of the people is that it's just a beautiful land, you know, full of beautiful landscapes and, you know, places. And if we are talking about job and living here, I think it's this information that you're gonna earn a lot of money here in an easy way. You have a good social. Everyone will protect you here, and etc. But I think the reality is a little bit different. You need to work the same as in Poland, but the main difference, it's not about the working here and the social thing here, it's just about how the prices around you, like in Europe, in States and everywhere, is cheap to the Icelandic salary. This is the main difference, because everything around us when you are earning in Poland is expensive. And this is the main difference. But I think a lot of people are coming here and they are just, you know, hitting this wall. Whoa, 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 I also need to really be hardworking, and there's a lot to do, and everything is expensive, and you need to, you know, trying to keep your money because to save something. So I think the image about working here is a little bit, just a little bit fake. It's not like this in 100%, that everything is easier. It's easier to go on a vacation, but it's not so easy to live here. Is it hard to adjust? Well, I think mostly not. Maybe, you know, the biggest difference, I think, is that everything is closed after 12 or 11, because, you know, in Warsaw, basically you can find everything open. You just need to move 2 kilometers from where you live and you're gonna have a store or liquor store and everything. So this is the basic cultural difference.
I think the Polish community have like pros and cons here. I would say that I heard bad things and good things, so it depends, right? For sure, the bad things is drinking. We have this habit of drinking, like Slavic people and Polish people, of course, they are in this group. So I think this is, for me, personally, the worst thing, that we have this habit of, you know, every opportunity, everything is good opportunity for a small drink, but it's not a problem when there is no problem after this. But unfortunately, Polish people like to, you know, cause some, you know, fights, or, I mean, let's say arguing with each other. So, yeah, I would say this is the worst thing for me. And the good things, I mean, the hardworking, everything that have in common with work and, you know, the habits like hardworking people, yeah, we have it. And also, they are really open. I mean, I think the stereotype of Polish people are that we are a little bit maybe racist or maybe, you know, closed like a group. But I think that most of the people are really curious about the world. They have problems sometimes with language or, you know, to get used to the culture, but they are really curious. So yeah, I would say that this is the bad and good things about us here. Now I have a little bit more free time, so I think I'm going to start with the language first, because this is the most important thing. I really like to, and I see how people are reacting when you know something in Icelandic. They're really, you know, in a second they are more open. Til þess að auðvelda Pólverjum að aðlagast hafa á Íslandi sprottið upp margir einkaskólar þar sem hægt að læra íslensku. Eitt af þeim rektor, sem að mestu rekinn af Pólverjum. Innflytjendur og Pólverjar sem flytja hér til Íslands koma yfirleitt með menntun sína, reynslu og frábæra hugmyndir. Íslenska stendur því miður í veg fyrir því að þau geta nýtt menntun sína og láta drauma sína rætast hér á Íslandi eins og þau myndi vilja. Að ná grunntökum í íslensku á mínu mati lykilatriði, af því að íslenskan opnar ótal dyr og lætur draumana sína rætast. Þegar ég flutti til Íslands og byrjaði að vinna, þá var ég heppin að vinnustaðurinn setti á mig þá kröfu að tala íslensku. Þetta var auðvitað stökkt út í djöpulögina, en ég vissi þá á þessu tíma að þetta yrði frábær fjárfesting fyrir mig í framtíðinni. Í dag hins vegar enska hefur yfirtekið vinnustaði og hún því miður leiðandi tungumál á alltof mörgum vinnustöðum á Íslandi. Þetta hefur auðvitað áhrif á samfélagið líka. Og í kjölfari byrjum við að smíða framtíðar námskrá fyrir innflytjendur. Stjórnvöld hefur sýnt okkar máli og þessu máli mjög mikinn áhuga undanfarin, og þetta gefur mér ástæðu til þess að vera bjartsýn og jákvæð fyrir jákvæðum breytingum í framtíðinni. Hins vegar þurfum við skýrari opinbera stefnu og fjármagn sem mun haldast í hendur við stefnuna. Ef við náum því í gegn, þá ég ennþá meira bjartsýn fyrir íslensku og framtíðina íslenskunar á Íslandi. Í þessum þáttum höfum við séð hvernig útlendingar koma til Íslands til að læra íslensku, til að vinna, á flótta undan erfiðum lífsskilyrðum eða til að fylgja ástvínum sínum. Við höfum kynnst samtökum og félögum í Reykjavík sem eru fulltrúar sumra innflytjendahópana. En þetta eru aðeins ófullkomnar svipmyndir sem sýna lítinn hluta af flokknum veruleika. Haldið áfram að kynna ykkur málið. Takk fyrir að fylgjast með, verið sæl.